shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August 11 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, shangan ta rum 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ntau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, daw kaji 1 kaw na 5, 10, 12 kaw na 14. Dai aten hta sape ni Yesu kaw sa du nna, sumsing mungdan hta kadai mahtang grau htum ai wa rai ta, nga san ma ai. Shaloi, ma kaji langai mi hpe shi shaga la nna, shanhte a ka-ang e shatsap tawn let tsun ai gaw, ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai, nanhte a myit jasat n galai, ma kaji zawn n tai yang, nanhte sumsing mungdan de n shang lu na myit dai. Ndai ma kaji zawn tinang a myit hpe shagrit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan hta grau htum ai wa tai na ra ai. Ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe, nye a mying hte hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la ai. Dai Masha Kasha gaw, dam mat ai ni hpe e hkye moi la na matu du sa ai. Nanhte gara hku myit lu myit ta? Sagu rem ai masha langai gaw sagu 100 lu ai rai yang, dai hta na langai mi dam mat jang, dai 99 hpe bumlang hkan e tawn da nna, dam mat ai sagu hpe hkan tam na n rai a ni? Ngai nanhte hpe kaja wa tsun nngai, dam mat ai sagu hpe shi bai mu la jang, n dam mat ai sagu 99 a majaw, kabu gara ai hta, dai sagu langai a majaw, shi grau kabu na rai nga ai. Dai hte maren, sumsing mu na nanhte a Kawa gaw, ndai kaji nun ai masha ni hta na marai mi pyi dam mat na hpe ra sharawng ai n rai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing mungdan e kaba dik ai wa hte dam mat ai sagu a lam ni hpe na la lu ga ai. Uhpu uhpawng langai ngai mi kaw nga nga nna, masha law malawng a matu akyu ara ni hpe e daw jau ap nawng ya nga ai ningbaw ningla ni, ntsa tsang na kaba ai ni gaw, shanhte a reng pa wa hpe n sung lang ai sha, tinang hkum hpe shagrit shanem let, kaga masha ni a shakawn shagrau ai ga si hpe myit mada ai lam hpa n nga ai. Dai zawn sha, myit masin asan rai, tinang galaw sa wa ai amu magam ni galaw na matu, ya dai ni Madu Yesu gaw anhte yawng hpe myit jasu saw shaga nga ai. Bai num daw lahkawng hku nna yu yu ga nga yang, anhte yawng hpe ma kaji ni a myit jasat jasa ni hpe madu da ra ai lam hpe mung tsun shadum ya sai. Hpa majaw nga yang, ma kaji ni gaw myit masin grai hpraw san tsawm ai. Shanhte ma ni gaw kabu pyaw chye ai, mara raw ya chye ai, manang ni hpe e matai htang, pawt sindawng galu ai lam n nga ai sha, bai tsun shaga na jin jin sha re. Dai ma kaji ni a kasi la let e, dai myit jasat ni hpe tinang bai lu hkan sa shakut let e, tinang hta grau sak kaba sai, mahkrum matup nga ai ni hpe kamhpa nga sa let, Madu Karai a myit jasu ya ai nsen hpe madat nna, anhte yawng sak hkrung hkawm sa nga lu hkra shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau ginra lam ni hpe tsun galaw ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam garan ya ai Myanmar mungdan ting hte seng ai ga sadi masum hkam jau mama brother uhpung ni kaw nna ga lajang jahtuk da ai chyeju laika htuk shapraw ai 25 ning hpring sat dingsat Jubli laika buk kaw na, laika kai sara wa Tiku Shin ga lajang tawn da ai Catholic sasana a ginlam Catholic sasana byin pru wa ai mabyin labau lara ni hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Catholic sasana ndai gaw Karai Kasang hte covenant ngu ai ptingnying ga sadi nnan hte hpaw ninghtan jahkrum da ai Karai Kasang a amyu masha ni a uhpung uhpawng hpawng da ai ndai uhpung hpe nawku hpung shing n rai, sasana ngu nna chye madat hkra lu tsun dan nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai wa ngu hkap la kamsham yu hkrat wa ai kaw nna, ndai ptingnying daw ngu ai ga shaka sumpu hte seng ai Karai Kasang hpe hkap la kamsham hkrat wa ai, ga shaka nnan a shawng nnan na amyu masha ni nan rai nga ai. Ndai Karai Kasang a amyu masha uhpung hpe nawku hpung a shawng nnan daw hta e amying shingteng amyu myu tsun nga ma ai, mying jaw da ai hku mu re. Shing rai, ga shaka nnan a jachyum mungga laika ni hta, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni yawng hpe san seng ai, san pra ai ni, Madu Karai Kasang tsawra ai masha ni ngu nna tsun lang wa ai hpe mu lu nga ai. Shing rai, kasa laika jachyum mungga hta gaw, ndai amyu masha ni hpe Hkriyan, Hkristan ni ngu nna tsun hpang lai wa ai hpe, kasa laika daw kaba 11 kaji 26 kaw nna shawng nnan tsun hpang wa ai rai nga ai. Hpang e yat yat e, nawku hpung sasana ngu nna yawng bai tsun lang wa ai gaw, shinggyim masha ni yawng lang ai amying hku nna, dai ni du hkra amying pru hkrat wa ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a nawku hpung ngu nna tsun hkrat wa ai. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu Hkristu shi gaw ndai nawku hpung ting hpe shi gaw de hpang wa ai wa rai nna, ndai nawku hpung ting hte rau galoi mung tutnawng dinggring anga nga na re ngu nna shi ga sadi mung jaw tawn da sai rai nga ai. Madu Yesu gaw nawku hpung sasana hte shi hte matut mahkai nga ai lam hpe, la nnan hte num nnan yan a matut mahkai kanawn mazum ai hkrang hte shingdaw da ai lam hpe mung tsun da lai wa sai. Madu Yesu Hkristu gaw nawku hpung ting a la nnan madu wa rai nna, sasana gaw Madu Yesu a num nnan shi hkawn jet rai nga ai. Shi grai tsawra ai shi a num nnan hpe hpang jahtum shi Kalwari bum ntsa kaw e, shi a asak mahkra hpe ap nawng kau ai ten du hkra, shi a tsawra ai myit hpe sakse hkam lai wa sai. Shi grai tsawra ai la nnan wa gaw, shi a num nnan rai nga ai nawku hpung hpe galoi e mung tawn kau, ngam kau da na lam n nga ai. Matut nna sha shi a amyu masha ni hpe kahkyin gumdin nna, hkye hkrang la ai kumhpa rai nga ai, ngwipyaw simsa ai lam hpe shi jaw ya na rai nga ai. Ya dai ni ndai nawku hpung gaw n-gun kya nga ai, shut kataw chye ai amyu masha ni hte hpaw kahkyin nhtan da ai re majaw, tsep kawp shut shai lam n nga na, mara n nga na ngu nna gaw tsun n lu ai. Hpa majaw nga yang, shahpyit mara kaji kaba hte ra rawng gawng kya ai lam ni a lapran hta e, Madu Karai Kasang a shaman chyeju san san hte makawp maga bausin ya nga ai lam mung tup hkrak rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu gaw masha ajet, Karai Kasang jet jet rai nga ai rai timung, shi gaw shahpyit mara tsep kawp shi kaw e n nga ai. Dai majaw, nawku hpung gaw Karai Kasang hkum nan hpaw ginhtan gaw de da ai rai timung, hkan nang hkan sa ai shinggyim masha amyu sha ni a gawng kya ra rawng ai lam ni gaw shi shi nga taw nga ai re ngu ai lam hpe mung, kaga mi ningdang shara gaw n nga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte ndai ra rawng gawng kya ai lam ni a lapran hta, amyu masha ni gaw san seng san pra ai, mai kaja ai lam ni hpe e madi madun ya ai. Hkye hkrang la ai hkrum lu na matu mung matut nna, lam matsun madun, garan kachyan ya dingrun rai nga ai re. Shing rai, yat yat e ndai nawku hpung hpe hpang e gaw Roman nawku hpung ngu nna tsun lang wa ai. Catholic sasana hpe Roman Catholic sasana ngu nna tsun lang ai hpe, shiga madat ni hte nkau masha ni law malawng n chye shi nga ma ai hpe mung chye lu ai. Roman Catholic nawku hpung ngu nna tsun lang ai a lachyum gaw, nawku hpung a shawng nnan na sagu rem ningbaw wa gaw, kasa Petru sak hkrung nga ai lamu ga, shi baw hkrat ai shara, shi hpe lup kau ai shara, ndai shara rai nga ai Roma mare hpe e mying made da nna tsun lang wa ai lachyum ni rai nga ai. Dai kaw nna nnan hpang let, prat hte prat wa sha byin ni mung, Roma mare kaw sha madung nga nna, sasana galaw ai, npawt hpang nga taw nga ai rai nga ai. Ya yang tatut Roma mare na sara daw kaba gaw, shawng nnan na wa sha byin rai nga ai. Kasa Petru zawn sha sasana yawng ting a ningbaw sagu rem wa, wa sha byin rai nga ai. Shi gaw Madu Yesu hpe kamsham nawku daw jau manoi manat ai wa, bai nawku hpung masha ni hpe sagu hpung zawn kahkying gumdin nna, shi yu ai lam matsun dun ya ai hte, myit hkrum myit ra ai lam a masat rai nga ai, kumla ni hpe mung shi tsun lai wa ai. Roma mare kaba kaw na sara daw kaba, anhte a wa sha byin gaw, Yesu Madu shi hkum nan gawde da ai, San Petru a ahkaw ahkang rai nga ai lungrawk kaba langai nan mung re. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na ginlam ni hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Dunghkung kaw nga ai lai wa nna, ya Dingsing Jau a seng San Luka sara ninghtawn lana tsup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Hkrun lam hkawm sa ai lam grai bai sadi ga law, lamu marang grai bai htu sawng taw nga ai, sarut gyi ai hta hka tung, shaning shagu muru byin na masa she rai nga ai, hka makau hkan nga ang ai ni mung tau nau hkyen lajang ga law, bai shawng lam kaw shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Karai Kasang wa bausin makawp maga ya ai hte, Karai wa bausin ai singkaw npu hta angwi apyaw rai hkawm sa lu u ga hte, shanhte galaw gun hpai nga ai mungdan magam hta mung awng dang ai chyeju hkam la lu la nna, awng padang dip la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai hpyen yen ni mung, karum ai ni n lu mat ai majaw, yak hkak dut dang ai lam ni law law nga ga ai. Gumhpraw tam sara gaw n nga, gun rai manu gaw rawt, ndai zawn rai shawoi hta grau yak nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw gaw, sadi saga let tam lu tam sha ga, Karai kaw ma akyu hpyi let mungdan lawan simsa na matu akyu hpyi nga ga, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai Jau a seng Tamone kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, ya ten hta kani namhpam hta pyaw len taw nga ai kawa la kanu nu nkau ni, ramma shayi shadang sha nkau mi hpe tsun shadum yu ai. Ya jang myit malai let kani namhpam hpe tawn kau ga, shing rai yang she anhte a dinghku kata sut su ngwipyaw na, mare kahtawng mung simsa wa na, mungdan mung simsa wa na re ngu, tsun shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten mung masa hpyen masa shuk ai ten hta, ja gumhpraw gaw tam yak, jai lang yang gaw aloi sha, anhte nang ngai yawng hkam ja mayu ai hkrai rai na re, rai timung, machyi hkrum wa yang myit kaji garen ai ten hta, tsi tsi hkam la ra ai, rai timung, n lu tsi la ai kanu kawa ni grai law nna, asak si sum ai grai law ai hpe hkrum sha lai wa sai. Ya gaw, dai zawn n byin hkra machyi ai masha hpe tsawra myit majing hte alu jawm bang nna, machyi masha law law a asak hpe hkye la ya sai mungdan sara shagu na, chyeju madu alu madu ni yawng hpe Wa Karai Kasang htam latsa n-ga, dam lada ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai, anhte a wui ai tengman shiga shapoi dap gring nga lu na matu, laika hpe law law ga bang ga, akyu hpyi karum ya let e, matut mahkai n-gun jaw la ga, anhte a wui ai matut mahkai grup hta hpaji jaw laika chye ka ai ni lawm ai zawn, n chye ka shi ai ni mung lawm na re. Kadai rai timung, chye chyalu n nga na re, sharin la, hkaja la yang she chye wa ai, n chye ai kaw nna grau chye hkra, yak ai kaw nna loi ai pandung de du hkra, nhtu mung n karang yang, n dai ai zawn, a we de laika grai ka sai, n shapoi ya ai ngu, n lawm ai ngu, n myit la ga, na lasha ga madat shalai kau rai na re ai myit n daw ga, laika law law ka na gaw anhte a lit re, tinang hkum hpe mung mala la n yawn kau ga, anya ai, angawk ai ngu n tsun ga, n myit la ga, shaman chyeju gaw n bung na re, tinang hkum hpe shakawn shagrau ga, grai shakut ga, hpang de n htingnut ga, shawng de lahkam sa ga, RVA group hta lu shang lawm ai hpe arawng la kabu chyeju dum ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang madat hkam la na aten bai du sai hte rau, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shi Kareng Aroi Awng mahkawn da ai, Madu a Matsun Ga ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Shawng de Kutkai jau aseng, Hupye buga hta ngalai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Miwa mung, Wingju kaw du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, ngai a kamoi dim a kasha yan rai nga ai, Miwa mung kaw dinghku de nga ai, Jan Kaning Bawk Hkawn hte, Muse Jau Ginwang Deng 105 kaw kun dinghku de nga ai, Jan Kaning Ji Roi Yan Nau, amyu nbung, makam nbung ai hte kun dinghku de nga rai tim, tinang a makam masham hpe n tat n shayawm kau ai sha, matut nna, Karai Kasang hta myit maju jung let, asak hkrung hkawm sa lu mu ga, dum nta masha ni hpe mung, tinang makam masham a mai kaja ai lam hpe katsi kaja madun dan lu let, ngwipyaw sasu ai kun dinghku madu lu mu ga ngu, ngai kaning myit dum kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Juk Ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai, Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hpyen koi yen let, shara shagu du nga ai, magam rum tara hkaw sara sara num ni hte, nu wa myit su hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, nga nna mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tingsing jau aseng, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta, shawng lam kaw myit ru myit pu rai nna, tinang a kanu kawa kashu kasha, ningrum ningtau jan ni hpe myit dum let, hkam sharang ta ting nna, shakut nga ai myu tsaw brang ni, mahkawn hpe na ai hte rau myit kabu pyaw let, n-gun awai ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, nga nna, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare hta ngalai wa nna, ya Palana Jaw Ginwang Shuzet kaw shanu nga ai, Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam majan pa hta, amyu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya u ga, majan a majaw tsinyam hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, Karai Kasang Wa kaw na shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Bernadette Lasing Htu Ting hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Madu a Matsun Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nang de hpa majaw hkrit sa nga ai, n hkrit ngai nang hte rau rai nga, nang sha ngai hta e kam nga yang, nang hpe ngai karum la na teng sha yaw, shawng de hkawm sa na lam hkra lam hta, n tsang na hkra lam nhtoi rai, nang sha ngai hta e hkawm nga yang, myit pyaw simsa lam hpe nang lu na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.